hugbaro ke taljak khajain takuk khuk mulching tui tini ang wai video khlai tong khajain takuk tamoni bage himala mulching nangkhuk mani jora tabon haindi phantok lönga naidi nong jodi o phantok marketa kaham ka phalnani kaham klai poisa mannani kifili mannani labor poisa khoros komoi bahai klai tabo sung hugbaro rang poisa kifili mannai rang poisa kwbang mannai bono tui sung video khlailai tini mulching ongkha kaisa nangkung mani tabo mulching rikha hingka yapang kasang tongo tui kwbang nangya tai sam asaya yafango labor kom nangnai haideba khajain takuk song labor poisa belai ke khoros kom nango khajain takuk hingka song tabo salainai o mulching poisa asuk kwbang khoros thaiya mulching bonani somoi nong kisa kosto ongjang mahaini ni bakhabai kino kosta ya nong kel lodi kel kaham ka ridi kel kaham ka rikha hingke erpore nong mulching body mulching bokhai hinkle nini ha kasang tongnai ha bisinga bemar amar bisi hapthai ongnai tai nini tui komang nangnai sam kom phainai omai kani labor khoros kom phainai phia ba yapang kasang tongma bagai nini phantok ke to belai khana hamnai nai dibro ni phantok ke to bahai ka hami dong tabo jarate khajani takko o hukbar khainai ni phantok ke to tabo jarate busuk jate ka hambe pagnai de mulching bahai ka use khai so khajain takuk mulching tui kok sana bage phantok tabonai do bo baskango bazaro phantok sera busuk mana nang hijak panai de wholesale busuk mana hijak panai de omahai busli kaham tai hukbar khainai borok kurung kaham moti hai nango khajain takuk song hingka song hukbar khlaiyoi baskanga kwbangma kuchu kanani lama mano boni bagi barbar angno no tektok khlai songnai mulching riwi nong hukbar khlainai bagi khajain takuk sini elakarago sini hukbar elakarago mulching riwi hukbar khlainani jora phaisokka khajain takuk tamoni bagi himalay baskango chakri bakri kri rang income khlainani koroi hayaka phatar hastewa thangna nangnai nogo tongi kisa misa jong jodi rang khok poisa income khainani hingka mulching ne use ma khlainai nong mulching ne jokhon use khainai afron nong kaham ka nini rang khok poisa kifili manai gana gini je girusti khainai je bufangwa phangkainai ba nini muktong kainai joto no bakha tong thok lainai je boni bagan boni lung boni muktong kheto boni mai kheto boni belai nai thok omhai song salainai khajain takuk song sekang los ongya janung turuk khama sorengnai turuk ka soringte nong kwbang ma jaga soginai khajain takuk hayadeba nong ang jeta rungmani chung share khailema si bara rungmani ya khajain takuk oba ang rungjagi khaimaya omhai sung ma khlailai o kok saman se tamoni bagi mala hukbar khlainai rok tabo belai khana loss bongai tongo belai kha lab bongai tongo loss by lab himani kochar ma jawon nong tiki ui chamma tangnai tiki chamung tanareng ka nini hukbar khlaitana benefit fainai khajain takuk mulching use khainai kok salaitana kwbangma yang kok sajaka abuni bagi nakar sanjao khajain takuk nakar saman bisingai tinini video orona pairika jotonon hai khulumai yafarei hambai